Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her. She messed with the temperature, heart rate is Yo, what's up, guys? What's up, sadonyo? Sarobok jo Bang Ali baliak. Ha. Patang ni nak, sagiko lai awak sarobok jo si Jen. Sarobok awak jo bini awak. Tapi tabaanyo lari se taruih. Lanjut se lah nak, check this out. Patang, setelah melewati rintangan, banyak nah rintangan nan awak lalui patang, perjuangan awak demi cinta awak ka si Jen. Tapi si Jen lari jo. Alah, salah awak diak, diak. Oke. Mudah-mudahan iko part yang terakhir atau episode terakhir. Jadi, Bang Alik sudah menyiapkan game selanjutnya. Game horror juo. Awak tetap main game horror. Oke. Si Jen patang di baliak iko. Di baliak pintu itu. Astagfirullah. Awak mambaka karateh yang tigo tu baliak. Seperti mode patang, awak mambaka tigo karateh tu. Dima patang karateh tu dibaka kalau lilinnyo dipadamkan. Yo nak? Kama jalan tu? Ha, kunyo. Benang merah. Astagfirullah. Meleset. Ah, ceknyo ko. 11.21. Oh ya, astagfirullahalazim. Putiah kabel. Putiah banangnyo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hah? Meleset. Ah, baru main nak lu, eh. Tadi kajuiknyo. Ah, merinding awak, Sam. Meleset lah. Ah, lah ilang hantu tadi yo. Bisa aja mamatian hantu tu kiro. Oh, iko kuncinyo. Oke. Wah, tampek aku. 11.30.06. Ah, sip. Oh, ikonyo lilin tu, liak. Ko nan ma gini ko? Ko. Wah, ah. Ah. Meleset. Berubah tampeknyo. Astagfirullah, bunyi kater. Di ma nyo cutter tu? Ah, sumpahlah. Baru main wak lu ah. Alah, modeko bana. Eh, set lah. Oi. Ado antu ciek tu. Antu cutter ni ma ko? Oh, itu nyo. Hop. Hop, hop. Cari dupa, wak. Oh, antu lo ciek lai. Wah! Siko lo dupa patang yo. Hop. Woi, yai, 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 yai. Ma dupanyo ko? Ah, sumpah, bako modeko bana kini. Aku sip, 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 sip. Musik seramnyo ndak baranti-baranti. Satu, dua, tiga, tiga lagi hantu, hantu. Seperti mode patang, tigo hantu lo liak. Oh, sarupo dupa ciek lai. Oke. Tampek aku. Op, konyo. Iya. Astagfirullah, astagfirullah. Untuang ado WC. Ah, buang gadang saketek lo. Jadi, setelah Abang Alik tilaah, setelah Abang Alik telusuri, kalau awak sarobok jo antu, cukuik lari se ka WC. Yo ndak? WC tempat paling aman dari hantu. Oke. Pelan-pelan. Alon-alon asal kalakon. Up. Ha. Berarti ciek dupa lai ko untuak antu iko yo. Oke lah, kalau taka tu. Oi, nampak awak, oi. Jo kau se sirobok taruih mah. Carilah hantu yang labiah gaek saketek ah. Hantu manga ko. Oke. Alon-alon, asal kelakon. Oh iya. Kama lai? Baliak, baliak. Iyo, iyo. Oke. Weh. Mari ko se taruih mah. Lain tu tampek liak. 8:11.8. Ah, meleset. Dak ado bantuaknyo apo hantu-hantu siko doh. Dak ado tatandonyo bantuak, aduh. Dak ado bunyi kater kan? Pokoknyo sip. Misi. Astagfirullah. Astagfirullah. Ah, ikonyo. Oh. Ah. Ngaji ni taruih mah. Kalam lai. Berarti bukan ka siko awak. Mano hantu kater tadi? Oke. Duo siko. Kamak lai ko. Ai, meleset. Itu kater kamari ya? Onde, Allah. Weh. Weh, ikonyo. Wajib pakai iyo pajago, pakai resep. Oke, kawan-kawan, baliak dulu ya. Oke. Tati sewak yo. Tigo antu lu di siko baliak. Udah nampak nyuruak siko. Set, tahuan lo baliak ah. Woi, cigoknyo. Apo caro mambunuah paja ko? Heh. Awak caliak pergerakan matonyo dulu. Oke, inikah lilinnyo? Bismillahirrahmanirrahim. Baliak awak lai yo. Ai, baliak nampak awak, oi. Maleset. Ah, padahal lah lilin terakhir tadi tu. Untuk yang kesekian kalinyo. Alah. Mudah-mudahan ko yang terakhir, ndak mati awak lai doh. Ini ko lilin terakhir yo. Mudah-mudahan lah. Mano hantu tu? Eh, nampak lo baliak. Astagfirullah. Ah, itunyo. Ah. Ah, ya Allah. Tolong. Oke, baliak lo liak. Alah, set. Dek nyuruak anak tu rancak. Eh, serobok lo. Apa yang situ dah? Ah, mudah-mudahan ndak ketahuan. Mudah-mudahan ndak ketahuan. Alhamdulillah. Anu, cari. Wah, dek ketahuan juo, weh. Oh, ka siko dulu nyuruak ah. Meleset. Ah, mano ko? Ado ni lewat ni leh. Ah. Mano ko? Huh. Hampir. Ih, baliak deh. Oke. Hahaha. Baliak, baliak, ayo. Su, masih je takajuik, wak. Gimana? Udah berubah? Baliak ka siko liak. Baliak ka siko liak. Ah. Oke. Wak caliak pintu tadi lu, apo lah tabukak sadonyo. Mudah-mudahan alah yo. Oi, ado, masih ado cek lai ah. Main sik tu ko. Ko. Weh, ado sinyo siko ah. Alah. Ah, leset. Kama pun. Masih ado cek lai, kawan-kawan. Mohon bersabar. Ini ujian. Ka tampek tadi tu liak. Ha. Tapi hantunyo siko ndak ado doh. Ma nyo ko? Ko. Ndak lo doh. Ma nyo yang terakhir ko, ko, alah. Ini dulu. Tibo di dalam ko ilang aponyo, jejak aponyo. Ko lah. Ondeh, di ma nyo lai ko? Nan terakhir ko. Ui, maleset. Hah? Baa caronyo tu? Oi, capek, oi. Eh, baa jalan di siko ko? Tak ado patunjuaknyo doh. Cubo panciang tu, tu siko yo. Oi, oi. Tak tahu awak jalan ni dah. Meleset, meleset. Ko nyo gratis ah. Oke lah, kawan-kawan, sampai siko sajo dulu. Bisuak sambung yo. Ndak tahu baliak kama jalannyo dah. Iko awak lah puta-puta siko dari tadi ah, tantu ah. Ndak tagiahnyo petunjuk tu. Eh, alah. Nyo cik lai lai. Ko, ancak lai ko. Baa lah caronyo ko. Tunjuknyo ndak ado tu. Yolah, kawan-kawan, sampai siko sajo dulu episode part 9. Tunggu videonyo bisuak, insyaallah. Oke, maafkan baliak yo. Salam gaming.